A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm qangx mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 21 yiemc mingh taux 22 zaang da'5 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv nqimv zingh daux gaux oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh mbuo haih mengh baeqc naaiv douc Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv douc zien leiz oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih, qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong, yaac koi nqoi naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz bun yie mbuo duqv haiz, duqv muangx, duqv doqc, yaac duqv hoqc hiuv weic haih hlo faaux yaac haih ei jienv zoux weic zipv Ziouv nyei baengh orn, orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac haih gorngv duqv mengh, haih gorngv duqv nqaengc, yaac haih porv daaih bun muangx nyei mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv. Haaix norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv yaac maiv mengh baeqc nyei dorngx, Ziouv Singx Lingh aac, tov meih korv-lienh tengx oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh tengx, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih hiuv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz. Norm baav dorngx aqc duqv porv mengh, norm baav dorngx aqc duqv bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh tengx zoux fin-saeng porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Haaix norm dorngx maiv zeiz yiem Singx Lingh daaih, maiv zeiz yiem Ziouv daaih, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih gorngv duqv horpc, gorngv duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz, weic oix yangh horpc Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac weic seix mbuo nyei sienx fim. O Ziouv Singx Lingh aac, tov meih korv-lienh yaac tengx muangx nyei lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem ih hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo hiuv gorngv naaiv Laauc Yaangh Sou se benx yietc buonv dongh aqc nyei Ging-Sou, mv baac Ging-Sou gorngv naaiv buonv se benx orn-lorqc haic nyei yietc buonv Ging-Sou, dongh mbuo duqv doqc duqv muangx yaac ei jienv zoux nor, mbuo ziouc za'gengh maaih orn-lorqc haic. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Jiex daaih mbuo juangc jienv hoqc naaiv buonv Ging-Sou, mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv maiv lauh Tin-Hungh oix laauc yaangh haaix nyungc cuotv duqv fiev ziangx. Ziouv laauc yaangh ziangx bun Yo^han fiev njiec yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, gorngv lungh ndiev oix setv mueiz hnangv haaix, zuiz oix hnangv haaix setv mueiz, Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor oix dingc Saadaan nyei zuiz, Tin-Hungh oix hnangv haaix daaih, Tin-Hungh oix hnangv nor liepc jiu-baang fai ceix fuqv jiu-baang hnangv haaix, Tin-Hungh oix daaih zipv sienx ninh nyei mienh hnangv haaix, lomh nzoih fiev ziangx, fiev nzengc mi'aqv yiem Laauc Yaangh Sou. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv dingc nqa'haav hingv oix maaih haaix nyungc cuotv, mbuo cingx daaih oix zuqc doqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Zeiz nyei fai? Doqc liuz mbuo ziouc hiuv, ziouc oix zuqc mbenc ganh nyei maengc, oix zuqc zaah mangc ganh nyei maengc, fai goux jienv ganh nyei sienx fim. Se gorngv maiv sienx, oix zuqc zaah, oix zuqc gaanv goiv hnyouv sienx. Sienx liuz oix zuqc ei jienv zoux. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo duqv orn-lorqc maaih baengh orn. Cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, maiv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc siouc haaix nyungc kouv, buangh nyei haaix nyungc yaac baac, mv baac mbuo hiuv gorngv maaih hnoi lungh ndiev oix setv mueiz. Tin-Hungh oix daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv, haih diev duqv, haih sienx wuonv, yaac haih fu-sux Tin-Hungh taux setv mueiz. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou oix jiez gorn borqv jienv yiem 21 zaang 21 yiemc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 21 yiemc mbuo oix gorngv taux jauv nyei zien jiem. 21 yiemc Ging-Sou gorngv, 12 dauh gaengh laatc longc 12 norm jaaix nyei la'bieiv-zou. Yietc norm zien zou zoux yietc dauh gaengh. Zingh gu'nyuoz nyei jauv se zien jiem, hnangv gingx nor nzang. Yiem 18 yiemc mbuo mbuox mbuo gorngv taux zingh gu'nyuoz corc zien jiem zoux daaih hnangv gingx nor nzang nyei. Naaiv zoux bun yie hnamv taux mbuo yiem zingh gu'nyuoz nyungc-nyungc nzang haic nyei gingx nor, hnangv njang haic nyei gingx. Naaiv maaih eix leiz gorngv njang yiem gu'nyuoz aengx cuotv daaih. Njang yiem gu'nyuoz aengx cuotv daaih. Maiv zeiz yiem ga'nyiec aengx, mv baac aengx zuqc ziex nyungc ga'naaiv la'bieiv-jaaix nyei setv. Ih zanc mbuo hnangv mangc gingx nor, buatc louh-louh hnangv. Mv baac taux wuov zanc mbuo oix duqv buatc zien nzengc, mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo buatc hnangv louh-louh hnangv, mv baac taux wuov norm ziangh hoc mbuo oix buatc zien nzengc yiem mbuo nyei nza'hmien. Naaiv yiemc aengx mbuox mbuo gorngv zingh gu'nyuoz nyei jauv se longc zien jiem zoux daaih. Mienh muoz-doic aac, longc zien jiem zoux daaih maaih i nyungc longc jienv nyei eix leiz. Maaih i nyungc longc jienv nyei eix leiz. Da'yietv, kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv. Yiem gu'nyuoz kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv. Da'nyeic, nzang haic. Liemh jauv yaac nzang haic, benx nzang haic nyei jiem. Siang Ye^lu^saa^lem Zingh maaih nduqc diuh jauv hnangv, ndaauv mingh gormx nzengc yietc norm zingh. Jauv yaac gengh aengx cuotv daaih njang haic. Laauc Yaangh Sou nyei 11 zaang nyei 12 mingh taux nyei 13, jiex mingh mbuo oix mangc taux siang-jiu tong, Tin-Hungh caux mienh yiem. Laauc Yaangh Sou nyei 11 zaang nyei 12 yiemc gorngv, Yie maiv buatc zingh gu'nyuoz maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh caux wuov dauh ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei singx dinc. Yiem wuov zingh maiv maaih Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh caux wuov dauh ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei singx dinc. Laauc Yaangh Sou nyei 11 zaang nyei 13 yiemc gorngv, Zingh maiv qiemx zuqc mba'hnoi caux hlaax ziux njang, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux njang. Ba'gi yungh dorn yaac zoux zingh nyei dang. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux njang, nqa'haav zuiz bieqc daaih, Tin-Hungh nyei njang-laangc ziouc leih nqoi mingh. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'nyeic yiemc gorngv, Baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Baamh mienh qiemx zuqc njang ziux biauv, ziux jauv yaac ziux biauv. Mv baac yiem siang wuov norm zingh, zuiz zuqc mietc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh ganh zoux zingh nyei ndau wuov dang. Eix leiz yiem lingh wuonh wuov bung nor, ih zanc Ziouv Yesu zoux njang ziux baamh gen. Yesu aengx njaaux zuangx mienh, ninh njaaux gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Yo^han Sou da'betv zaang 12 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv gorngv Yesu za'gengh zien njang ziux mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yiem hmuangx nyei mienh, maiv lamh hnamv nyei mienh, maiv maaih njang nyei mienh, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc Yesu ganh se dongh ziux njang yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh maiv zuqc yiem hmuangx nyei buoz-ndiev. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh maaih jiem-dang jaax. Naaiv norm nyungc zeiv se benx nzueic haic nyei Giduc. Yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, Giduc ganh zoux jiem-dang jaax. Bieqc naaiv norm cing-nzengc zingh nyei mienh se hnangv sai mienh fu-sux yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nor. Mv baac ninh mbuo maiv zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv hnangv zinh ndaangc wuov deix sai mienh nor, dongh oix zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc fai ndopv-liuh. Mv baac yiem naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem, Tin-Hungh ganh nyei ndopv-liuh nor, mbuo maiv qiemx zuqc dorh saeng-kuv, weic zuqc ba'gi yungh dorn se Giduc ganh yiem naaic. Ziouv Yesu ganh zoux ba'gi yungh dorn dongh siev maengc, fiqv, longc ninh nyei nziaamv fiqv mbuo maanc mienh nyei zuiz mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu nyei nziaamv tengx fiqv meih nyei zuiz. Weic naaiv meih zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yiem I^saa^laa^en Guoqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv se div wuov norm ndopv-liuh, biux mengh taux gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Haaix norm dorngx maaih zuiz oix zuqc dorh ga'naaiv mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziec weic fiqv zuiz. Se gorngv maaih zuiz, oix zuqc maaih ga'naaiv ziec fiqv zuiz. Mv baac yiem naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh zuiz nyei qaqv zuqc mietc nzengc mi'aqv, maiv maaih zuiz aqv. Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem naaic weic maiv qiemx zuqc maaih haaix norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv aqv. Maiv gunv gorngv naaiv norm zingh nziex haih maaih eix leiz gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv baac naaiv deix mienh gorngv siang-Ye^lu^saa^lem Zingh se hnangv zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nor. Tin-Hungh ganh yiem jienv naaiv norm cing-nzengc zingh. Hnangv naaic, yiem naaiv norm zingh maiv qiemx zuqc bangc mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv. Naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem maiv qiemx zuqc mba'hnoi caux hlaax ziux njang. Maiv hnangv naaiv norm lungh ndiev qiemx zuqc. Mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev qiemx zuqc bangc mba'hnoi zeiz nyei fai? Lungh hnoi zanc mbuo zuqc bangc mba'hnoi ziux njang. Lungh muonz mbuo bangc hlaax ziux njang. Se gorngv maiv maaih hlaax, maiv maaih mba'hnoi, lungh ndiev mienh za'gengh haih daic nyei. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc mba'hnoi caux hlaax. Mv baac yiem wuov siang-Ye^lu^saa^lem Zingh maiv qiemx zuqc mba'hnoi caux hlaax ziux njang weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux njang. Tin-Hungh ganh zoux zingh nyei dang. Ninh nyei njang-laangc oix buangv nzengc wuov norm zingh. Ninh nyei njang-laangc buangv nzengc wuov norm zingh yaac maiv maaih haaix nyungc haih dangv fai torngv zuqc ninh nyei njang-laangc. Weic naaic mbuo cingx daaih maiv qiemx zuqc ganh nyungc njang weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux njang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu zoux mbuo nyei njang, ziux baamh gen, ziux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Eix leiz se gorngv mbuo maaih Yesu njoux mbuo nyei maengc, mbuo maiv qiemx zuqc haaix nyungc njoux mbuo aqv. Mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh duqv njoux. Mbuo maiv qiemx zuqc haaix nyungc njoux mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo, haih njoux mbuo duqv faaux tin-dorngh, cuotv liuz kaux Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv za'gengh fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei njang mi'aqv fai? Se gorngv maiv maaih nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx, zipv Yesu zoux mbuo nyei njang. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 24 yiemc. Maanc guoqv nyei mienh oix bangc naaiv norm zingh nyei njang yangh jauv. Lungh ndiev maanc hungh yaac oix dorh ninh mbuo maaih nyei njang-laangc bieqc zingh. Maanc guoqv nyei mienh oix bangc naaiv norm zingh nyei njang yangh jauv. Eix leiz se maiv zeiz gorngv ninh mbuo oix yiem naaic, mv baac ninh mbuo oix bangc naaiv norm zingh nyei njang yangh jauv. Lungh ndiev maanc hungh yaac oix dorh ninh mbuo maaih njang-laangc bieqc zingh. Weic naaiv norm gorn-baengx dongh gorngv ninh mbuo oix yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh caux naaiv norm baamh gen jiex mingh jiex daaih. Maiv daan I^saa^laa^en Mienh faaux mingh mbuoqc zaangc ceng Ziouv hnangv. Maanc fingx mienh yaac oix daaih caux jienv lomh nzoih ceng Ziouv. Maanc fingx mienh yaac oix lomh nzoih mbuoqc zaangc ceng Ziouv. Yie sienx gorngv yiem wuov deix ziangh hoc jiu-baang oix duqv zoux sai mienh fu-sux Ziouv. Sienx Ziouv nyei mienh oix fu-sux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, meih ni oix fu-sux Ziouv nyei fai? Sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc maaih hnyouv oix fu-sux ninh. Mbuo maiv zeiz oix fu-sux ganh nyungc, maiv oix fu-sux ganh nyungc zienh cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 25 yiemc Ging-Sou gorngv, Zingh gaengh ziangh hnoi koi nqoi, yietc liuz maiv guon, weic zuqc yiem wuov maiv maaih lungh muonz zanc. Zingh gaengh maiv zuqc guon weic zuqc maiv maaih lungh muonz zanc. Fai aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo maiv qiemx zuqc forv gaengh weic zuqc maiv maaih haaix nyungc gamh nziex nyei jauv. Yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo zoux zingh laatc weic goux jienv yiem zingh gu'nyuoz nyei mienh. Haaix zanc zingh gaengh guon maaih eix leiz gorngv ga'nyiec zingh nyei win-wangv, ninh mbuo guon jienv gaengh weic maiv bun win-wangv haih bieqc duqv. Haaix zanc guon gaengh nor, bun cing maiv maaih mienh haih bieqc duqv aqv. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 26, maanc guoqv nyei mienh oix dorh ninh mbuo nyei njang-laangc caux mengh hoc bieqc naaiv norm zingh. 27 yiemc, mv baac haaix nyungc maiv cing-nzengc fai haaix dauh zoux laih hlopv fai gamh nziev nyei sic, fai gorngv-baeqc nduov mienh nyei sic, zungv maiv duqv bieqc wuov norm zingh. Kungx maaih mbuox fiev jienv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan wuov dauh duqv bieqc hnangv. Zeiz nyei, Tin-Hungh ganh oix ei jienv ninh dingc daaih nyei za'eix zoux ziangx, se bun zuiz-mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh. Ninh bun qangx mienh ganh ginv oix fu-sux ninh fai maiv oix. Yiem wuov maiv maaih lungh muonz zanc weic zuqc ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei njang, peix fuc haic gaengh se longc zien zou zoux. Maaih diuh la'bieiv-zou nyei waac-beiv mangc Matv^taai Sou 13 zaang 45 mingh taux 46. Duqv gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac hnangv dauh saeng-eix mienh mingh lorz jaaix nyei la'bieiv-zou. Lorz duqv norm gauh jaaix jiex, ninh ziouc nzuonx mingh maaic nzengc ninh maaih nyei yietc zungv aengx maaiz wuov norm la'bieiv-zou. Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz se la'bieiv-zou se maiv zeiz Giduc, dongh zuiz-mienh maaiz. Mv baac maaiz la'bieiv-zou wuov dauh saeng-eix mienh se Ziouv Yesu Giduc. Wuov norm la'bieiv-zou se siang-mbuangz. Giduc maaiz wuov norm la'bieiv-zou daaih jaaix haic. Maaih mienh hnangv naaiv gorngv, Yie duqv caux Ziouv horpc hnyouv se weic wuov norm cang-kuotv nyei naanx. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Yiem E^fe^so 2 zaang 7 yiemc gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Jiu-baang oix zuqc zoux zorng-zengx bun mienh zieqv duqv taux Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc zoux zingh ginx, yie oix zuqc zoux zingh ginx, bun mienh zieqv duqv taux Tin-Hungh hlo haic nyei en. Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv cingx daaih maaih dienx taaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, cingx daaih maaih zunh kuv fienx yiem dienx taaih, weic oix bun mbuo Iu-Mienh duqv haiz duqv hiuv gorngv Tin-Hungh hlo haic nyei en bun mbuo Iu-Mienh, bun taux meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Mienh muoz-doic aac, taux siemv zuiz wuov hnoi, jiu-baang zungv benx yie nyei lengc jeiv nyei buonc. Mangc Maa^laa^ki 3 zaang 17, 18 yiemc. Weic naaiv norm gorn-baengx, maanc guoqv nyei mienh oix dorh ninh mbuo nyei njang-laangc caux mengh hoc bieqc naaiv norm zingh. Maiv maaih mbuox fiev jienv naaiv buonv ziangh maengc daan wuov deix maiv duqv bieqc naaiv norm zingh. Mienh muoz-doic aac, kungx maaih mbuox fiev jienv nyei yiem ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan wuov deix duqv bieqc hnangv. Yiem i bung mbu'ndongx yaac maaih ndo haic nyei zuonx nqaeqv jienv. Duqv njoux nyei mienh maaih orn-lorqc haic, weic zuqc ninh mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Ziouv Yesu ganh gorngv jienv yiem Yo^han Sou 14 zaang 3 yiemc gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx nzuonx dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se Tin-Hungh fai Yesu ganh gorngv, se gorngv taux tin-dorngh se yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo oix gorngv taux zengc njiec yaac duqv njoux wuov deix I^saa^laa^en Mienh duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem 24 yiemc aengx maaih ziex guanh mienh yaac oix dorh ninh mbuo maaih nyei njang-laangc bieqc zingh. Naaiv deix mienh se ganh fingx Janx lomh nzoih oix daaih caux jienv I^saa^laa^en Mienh yietc liuz yiem. Naaiv deix mienh se maiv zeiz jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo duqv njoux wuov zanc jiu-baang duqv zipv mingh ndaangc mi'aqv. Fai ndaangc maaih jiu-baang ninh mbuo zoux wuov norm zingh nyei kaeqv mienh. Ninh mbuo daaih se weic ceng Ziouv. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 22 yiemc mbuox mbuo gorngv, maaih ziex cin ziex waanc fin-mienh yiem wuov. Naaiv norm zingh hlo haic, maanc fingx mienh yaac yiem naaic. Zoux zuiz nyei mienh maiv duqv bieqc wuov norm zingh. Naaiv norm zingh gauh cing-nzengc jiex wuov norm E^nden Huingx. Yiem E^nden Huingx, Saadaan gorngv-baeqc nduov mienh baamz zuiz, mv baac gorngv-baeqc nyei mienh maiv haih duqv bieqc naaiv norm zingh. Yiem naaiv norm zingh nyei mienh se duqv njoux nyei mienh hnangv. Ninh mbuo maiv maaih zuiz yaac maiv zuqc zuiz nyei qaqv gunv. Naaiv norm zingh nyei gaengh yietc liuz koi jienv, se maiv zeiz weic jiu-baang hnangv, mv baac weic maaih mbuox fiev jienv wuov buonv ziangh maengc daan nyei mienh. Naaiv norm gaengh yietc liuz koi jienv weic bun mbuo dauh dauh mienh haih sienx kaux ninh. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Liemh yie ganh zungv maiv haih porv duqv gauh mengh jiex naaiv aqv. Se gorngv mbuo duqv mingh taux naaic nor, mbuo za'gengh ndongc haaix nyei maaih orn-lorqc, zungv maiv lamh beiv dorngx aqv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh weic sienx ninh nyei mienh. Meih ni oix mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei fai? Jiex mingh mbuo oix mangc 22 zaang. Yiem 22 zaang benx setv mueiz nqa'haav laai wuov zaang yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Yiem naaiv 22 zaang nyei hoc-dauh mbuo oix mangc taux yungz maengc wuom nyei ndaaih, yungz maengc biouv nyei ndiangx, Yesu oix daaih siepv, yaac aengx mangc taux setv mueiz waac. Yiem naaiv zaang se benx nqa'haav laai mbuoqc horngh haic nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, yaac benx dongh Tin-Hungh ganh gorngv setv mueiz nyei waac. Setv mueiz waac se za'gengh longc jienv haic zeiz nyei fai? Baamh mienh buangh zuqc kouv naanc nyei jauv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Maaih ziex joux waac naaic zungv maiv maaih waac-dau. Maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic zungv maiv gaengh duqv mbenc sung. Mv baac mbuo duqv bieqc taux yietc liuz yiem nyei dorngx, duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Yiem naaic mbuo ziouc oix mengh baeqc nzengc nyungc-nyungc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc mbuo maiv maaih waac-dau. Maaih ziex nyungc mbuo maiv bieqc hnyouv. Mv baac taux wuov norm ziangh hoc, mbuo oix mengh baeqc nzengc nyungc-nyungc dongh benx waac naaic, dongh maiv bieqc hnyouv nyei jauv. Yesu oix biux mengh nzengc mbuox mbuo. Weic naaiv taux wuov norm ziangh hoc, mbuo ziouc mengh baeqc. Ging-Sou nyei waac jiez gorn gorngv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Tin Deic Douh 1 zaang 1 yiemc. Setv mueiz se gorngv taux Tin-Hungh ganh zoux Ziouv gunv jienv maanc muotc. Ninh ganh zuqc siouc kouv, laengz siev maengc daic weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac ninh daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv, yaac maaih njang-laangc buangv nzengc. Yiem I^saa^yaa 53 zaang 11 yiemc gorngv, ninh zungv duqv buatc ganh weic siouc kouv zoux cuotv daaih nyei sic ziouc buangv hnyouv. Weic naaiv dauh kuv mienh se yie nyei bou nyei wuonh zaangh. Mienh camv duqv funx benx kuv mienh. Ninh yaac oix ndaam ninh mbuo yietc zungv nyei zuiz. Jiex mingh mbuo mangc taux yungz maengc wuom nyei ndaaih caux yungz maengc biouv nyei ndiangx. Yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou 22 zaang jiez gorn porv mengh taux nzueic haic nyei wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 1 yiemc. Fin-mienh aengx bun yie mangc yungz maengc wuov diuh ndaaih, buatc nzang haic hnangv ging zaanv nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 2 yiemc. Yaac liouc njiec gan zingh nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung ndaaih hlen yietc bung maaih zungh yungz maengc biouv nyei ndiangx. Yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv, yietc hlaax yietc torngx. Ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. Naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh buatc nzang haic hnangv ging zaanv nor, maaih ziex nyungc jiem caux ziex nyungc hlieqv zorpc jienv nyei la'bieiv, hnangv jangx maiv maaih miev caux ndiangx nor. Mbuo maiv hiuv dingc gorngv maaih miev caux ndiangx fai, maaih wuom fai nyanc nyei ga'naaiv nyei fai. Mv baac yiem naaiv norm nzueic haic nyei zingh maiv duqv gorngv taux naaic deix ga'naaiv. E^nden Deic-Bung maaih ndau wuov diuh ndaaih liouc bieqc mingh yungz wuov norm huingx. Cuotv ziqc E^nden wuov diuh ndaaih ziouc bun zoux biei caax. Maiv gunv maaih camv diuh ndaaih mv baac maiv zeiz heuc yungz maengc wuov diuh ndaaih. Yiem E^nden Huingx se maaih zungh ziangh maengc biouv. Mangc Tin Deic Douh 3 zaang 24 yiemc. Mv baac yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh maaih yungz maengc wuov diuh ndaaih yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih, yaac liouc njiec gan zingh nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung ndaaih hlen, yietc bung maaih zungh yungz maengc biouv nyei ndiangx. Yungz maengc biouv nyei ndiangx, yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv, yietc hlaax yietc torngx. Yiem wuov yietc liuz yiem nyei dorngx, baamh mienh oix duqv nyanc yaac hopv. Hnamv daaih maaih ziex dauh mienh haiz hnyouv gauh fong deix mv bei, Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc lai-miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei biouv jiu bun meih mbuo nyanc. Yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv, yie zorqv nyungc-nyungc mieqc maengh bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv. Ziouc za'gengh hnangv naaic. Tin Deic Douh 1 zaang 29 taux 30 yiemc. Maaih ziex dauh mienh sienx gorngv naaiv deix Laauc Yaangh Sou nyei eix leiz se gorngv taux Singx Lingh nyei biouv. Mv baac gengh zien nor, naaiv douc porv mengh ei jienv waac-nyouz se gauh horpc. Liemh ndiangx nyei normh yaac zoux ndie weic zorc longx maanc guoqv mienh. Gengh peix fuc haic nyei yiem naaiv norm dunh yunh nyei zingh yaac qiemx zuqc ndie. Nziex weic mbungh jienv hnangv beih. Yie ganh sienx gorngv yietc liuz wuov norm sin se maiv hnangv yiem baamh gen naaiv norm sin. Mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc mbuo oix hnangv ninh nor, dongh ninh daic liuz nangh daaih nyei ziangh hoc. Yiem baamh gen nyei naaiv norm sin ziouc oix goiv yienc nzengc hnangv Ziouv Yesu nor. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 3 mingh taux 5 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yiem wuov norm zingh maiv maaih zuqc Tin-Hungh zioux nyei haaix nyungc. Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Tin-Hungh nyei bou mbuo yaac oix baaix ninh. 4 yiemc, ninh mbuo ziouc duqv buatc ninh nyei hmien, yaac maaih ninh nyei mbuox fiev jienv yiem ninh mbuo nyei biorngh. 22 zaang 5 yiemc. Yangh naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc. Ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Laaix zuiz zoux bun maanc muotc zuqc zioux. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen yaac fih hnangv nyei zuqc zioux. Mv baac yiem wuov norm siang-zingh zuiz yaac zuqc mietc nzengc mi'aqv. Zoux waaic sic fai baamz zuiz nyei mienh maiv haih duqv bieqc wuov norm siang-zingh. Yiem E^nden Huingx maaih hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv. Tin-Hungh ganh goux jienv hatc jienv maiv bun mienh nyanc. Mv baac mbuo nyei dauh dauh die maiv muangx Tin-Hungh hatc nyei waac ziouc zuqc nduov mi'aqv. Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Oix zuqc porv mengh deix weic haaix diuc naaiv norm dorngx maiv duqv gorngv taux Singx Lingh. Yiem dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouc zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Mangc Tin Deic Douh 1 zaang 22 yiemc. Singx Lingh zoux gong se maiv zeiz zeix maanc muotc. Mv baac ih zanc Singx Lingh zoux gong se ceix siang-hnyouv, aengx bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Tin-Hungh nyei bou mbuo yaac oix baaix ninh. Naaiv biux mengh gorngv tin-dorngh se maiv zeiz benx hitv kuonx nyei dorngx hnangv. Mv baac yiem naaic zanc-zanc oix baaux ceng Ziouv, oix baaix ceng Ziouv. Mbuo nyei siang-sin maiv qiemx zuqc hitv kuonx weic aengx haih maaih siang-qaqv. Baaix naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv fu-sux. Maaih dauh fin-saeng nyei mbuox heuc Vincent. Ninh gorngv Yiutai Mienh longc naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv lengc jeiv nyei fu-sux bun Ziouv. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei wuov fingx mienh. Mbuo doqc naaiv deix jauv-louc yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 1 yiemc caux 6 yiemc gorngv, da'yietv nzunc laengz nyei ngaengc waac maaih zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic, yaac maaih mienh zoux daaih nyei singx dinc. Naaiv deix ga'naaiv hnangv naaiv nor mbenc nzoih. Sai mienh ziouc zanc-zanc bieqc ndopv-liuh ga'nyiec wuov qongx zoux ninh mbuo sai mienh nyei gong, benx mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh oix fu-sux Ziouv nyei gong. Mv baac yie maiv hiuv dingc gorngv hnangv haaix nor yietc liuz zoux nyei gong weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maiv maaih lungh muonz zanc. Nqa'haav mbuo duqv buatc ninh nyei hmien. Naaiv joux waac se Mose gorngv nyei waac yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac. Yiem Ging-Sou siang-ngaengc waac yaac fih hnangv nyei gorngv, Naaiv yaac benx mbuo dauh dauh nyei mouz deic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv norm siang-zingh maiv maaih lungh muonz zanc, yaac maiv qiemx zuqc dang fai mba'hnoi ziux njang. Weic haaix diuc? Mbuo maiv qiemx zuqc dang mba'hnoi, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei njang yiem mbuo nyei ziangh maengc. Yiem wuov norm zingh yaac maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei njang, maiv qiemx zuqc baamh gen nyei haaix nyungc njang, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic, hnangv Tin-Hungh paaiv Aa^ndam gunv ninh zeix daaih nyei yietc zungv maanc muotc yiem naaiv norm baamh gen, dongh mbuo jangx zuqc Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc, jiu bun Aa^ndam gunv. Mv baac taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, Ziouv Yesu ganh gunv nzengc maanc muotc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni mbenc ziangx fai taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, koi mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei njang, ziux mbuo nyei maengc. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu, dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx corc maiv gaengh sienx Ziouv nor, mienh muoz-doic aac, gunv goiv hnyouv sienx aqv. Maiv dungx zuov ziangh hoc, weic zuqc Ziouv Yesu daaih nyei hnoi aix taux fatv. Ziouv daaih nor, mv maaih qangx duqv goiv hnyouv aqv. Kungx sienx ninh nyei mienh, zipv ninh nyei wuov deix, duqv nzuonx mingh caux ninh yiem njang-laangc haic nyei guoqv. Weic naaiv bun mbuo mbenc ziangx. Dongh sienx liuz nyei mienh, mienh muoz-doic aac, bun mbuo sienx wuonv, doqc, muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo zuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Weic naaiv laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv ei jienv naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ndaangc oix dingh njiec yiem ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaax jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aah! Yie mbuo ceng yaac taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix za'gengh longx yaac baengh fim dunh yunh nzoih nzengc. Yie mbuo baamh mienh maiv maaih waac gorngv cuotv liuz ceng meih a'hneiv. Laengz zingh Ziouv, dongh meih mbenc ziangx nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv nyei en bun qangx yie mbuo hnoi jiex hnoi duqv goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Ziouv nyei gaengh zanc-zanc koi jienv, weic bun zuiz-mienh duqv bieqc daaih sienx kaux meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei hnyouv nyiemc ganh zoux faix, zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, koi Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux Tin-Hungh njang-laangc haic nyei guoqv, bieqc taux tin-dorngh dongh Ziouv mbenc daaih. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, tengx yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh haih duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie mbuo oix dingh njiec, tov Ziouv ceix fuqv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo jorm hnyouv sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv caux dongh yiem dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。